Bismilláhir Rohmánir Rohím. Añí Muhammad Shorif, Arkan Times Media. Dec bidecót asé dé Rohingya bái boináin beggúnoré tehedilor sáte cúkuriya Arkan Times team or torfóttun. Aziya 6 tarík December 2024. Alhamdulillah, Arkan State or bútore Military Council edde British miliyane Rohingyare koum dórmo forók gorí naforoti torika loi genocide kotole am goijjé dé híyanor uore ICJ, International Court of Justice or modde soledde moddima mamala híyanor uore Gambia side or torfóttun miliyane noiya dec ziyán niki Sloveniar Prime Minister Robert or torfóttun miliyane háñttan dec loi Rohingyar uore genocide óiye dé híyanot sóiyi bisar roi faibolla buli lagatar modde kucíc gorí Article 63 miliyane háittin loiyene mumikka genocide goijjé dé tarare sáza dibolla dé genocide ottún basai loibolla buli Slovenia decór torfóttun sáñt diyene háñttan dec loi mili Rohingya side or torfóttun abas tuli Gambiyare modot gorí zaibo buliyó aziya kanuni statement or modde Gambiyar dé ICJ r torfóttun elan goijjé dé híyan zana giyé. Alhamdulillah, Rohingya side or torfóttun ICJ r modde sóiyi bisar roi faibolla buli háñttan dec dé Slovenia dó anctowán dec miliyene abas tulibo dé dec ínor nam dé zide ek lombor or modde Maldives, Denmark, dui lombor or modde Canada, tin lombor ot Germany, sair lombor ot France, fañs lombor or modde Netherlands, só lombor or modde United Kingdom, British, hát lombor or modde Slovenia, héndilla Gambia dé Myanmar or bútore Rohingyar uore genocide óiye dé híyanor uore sóiyi bisar roi faibolla buli court or modde ham soledde híyanot mumikka incállah Rohingya side or torfóttun diyan dec furafuri sáñt diyene Military Council edde Rohingyare kotole am goijjé dé hítarare kanuni torof action loibolla buli diniyan court or torfóttun elan goijjé dé héçe bútore ek lombor or modde ICC, International Criminal Court or zimmadar Mister Karim Khan edde héndilla ICJ r torfóttun Gambiyar hókumot edde Slovenia decór torfóttun Prime Minister nize miliyene Rohingyar uore sóiyi bisar roi fonot dé genocide or rukon dé genocide goijjé dé tarare action lonor modde mumikka sáñt dibo buliyó hoiyé. Alhamdulillah, añára mozlum Rohingya dua Allaye becók kobul goribo incállah. Añára beggúne Allar hañsé dua, hát tuli dua gorí Rohingyar uore óiye dé bisar roi faibolla kucícot tákiyum. Arkanor zobinor modde genocide gorí dé tarare action loibolla fura duniyar loi miliyene kucícot abas tuli zaiyum. Cúkuriya, onora beggúnore Arkan Times hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, hóbor lai intezar goróiya, onora beggúnore tehedilor sáte cúkuriya. Añí Muhammad Shorif, Arkan Times Media. Cúkuriya Sloveniare. Assalamu alaikum.